Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nasu ayyutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kato Allah, adokoh angkau manyangko, kecek Allah, apabila engkau telah beriman, engkau akan dibiarkan sajo oleh Allah, wa hum la yuftanun, padohal kamu akan diuji oleh Allah. Awak lah mangaji, lah sambayang, lah puaso, lah bazakaik, lah naiak haji, alah umrah. Kecek awak, awak dipadian aje dek Tuhan lah itu. Ndak. Awak diuji oleh Allah. Kecek awak, awak alah sumbayang mangko, alah rajin ka surau, alah bajamaah, alah umrah gai patang ko ngku, alah banyak sadakah, alah bazakaik gai. Tu kecek awak alah je tu, Tuangku, ndak. Akan tibo ujian demi ujian itu. Urang kayo diuji dengan kekayaannya, samakin kayo, samakin jauah awak jo Allah sebagian. Orang miskin juga diuji oleh Allah dengan kemiskinannya. Urang gagah, urang cantik diuji oleh Allah dengan kecantikannya. Maka kito nan lai mandanga kaji ko, mako siap-siap. Siap-siap kito diuji oleh Allah Ta'ala manuruik kamampuan awak. Nyo sabalun diuji, alun bisa dikecekan awak lah beriman je dah. Mulai sakik sadanyo tempo surau lai. Ndak ado sambayang lai, baa nak sambayang den ni, baa sambayang gigi sakik. Gigi sakiknyo, ndak ado sambayang lai dah. Ano, pitih awak ndak dibayia urang. Banyak je alasan itu. Dingin maambiak uduak. Ayo, culah. Ha, tu. Jadi, sia tu Tuangku, semuanya diuji oleh Allah. Manuruik tingkek keimanan, samakin tinggi keimanan seseorang, samakin banyak ujian. Nabi paliang tinggi tingkek iman, Tuangku, banyak ujian. Nabi Nuh diuji, Nabi Ibrahim dibakar, Nabi Musa dikaja dek Fir'aun. Nabi lengko, Nabi Yahya, Nabi Zakaria dipancuang, dikuduang badannyo. Awak ndak itu ujian awak dah. Ndak mode Nabi tu dah. Ndak talok lah awak. Para ulama diuji dek Allah Ta'ala. Syekh Abdul Qadir Jailani diuji dek Allah Ta'ala. Guru kito Inyiak Syekh Burhanuddin diuji dek Allah Ta'ala. Sampai dilokok anu, lonceng gareja. Pacah lonceng gareja sakali. Ado bini-bini, bini lonceng gareja pacah. Iyo, tu ujian. Tokok. Ah lah tu kuaik lambek tu, tahu dah tu. Andai ado-ado dah ni. Abdul Rauf diuji. Syekh Inyiak Koto Tuo, Inyiak Kiambang diuji. Inyiak Mato Aia diuji. Guru kito ni Pakandangan diuji. Banyak ujian dari Allah Ta'ala. Awak pun kini juo diuji oleh Allah Ta'ala. Mako, induak dunsanak, bagi kito nan lah mangaji ko, siap nee diuji. Nyo pasti tibo nyo neh. Sakurang-kurangnyo ujian awak dipitanah. Nan indak-indak dikecek urang ka awak. Ndak ado ambuik doh tek dikecek ni ka awak kato. Ujian. Maknyo dengan diuji dek Allah tu, lai takana dek awak Tuhan, apo, atau apo nan takana dek awak? Wakatu diuji Tuhan, apo nan takana dek awak? Ado urang nan maupek, "Dek ya Allah, baa ko nasib den ko ya Allah. Mati dah den lakeh ba." Ah, tu ndak luluih di ujian. Mintak mati, payah nai duit ko taraso deh. Wah, baa payah nai duit so deh, wah. Matian kini leh, ah. Baa teh? Iyo. Ha, ulang baliak kaji. Jadi, ujian. Sia diuji di Allah tu, Tuangku, urang beriman. Tadi, "Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna." Adokoh manusia itu menyangka bahwa mereka bilo lah mangatokan beriman dengan Allah, wanyo akan dibiarkan oleh Allah, wanyo akan dipadia je dek Tuhan lai? Tidak. "Wa hum la yuftanun." Padahal, kato Allah, mereka akan diuji oleh la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Nah, tu kito caliak. Karun diuji dengan kayo. Firaun diuji dek pangkek tinggi. Firaun tu sampai-sampai we mangecekan diri Tuhan. Waden Tuhan, gitu. Ah, tu kahebatan Firaun. Ndak ado pernah sakik salamo iduik. Sakali Firaun ko bamimpi. Ah, mimpi Firaun ko. Firaun bamimpi, yang mano tafsir mimpi bahwa akan lahia seorang laki-laki yang akan manggantikan karajaannyo dari Bani Israel. Baru bamimpi, baru kini, bisuak ditafsirnyo lai mimpi urang. Ah, kecek tabib-tabib tu, Tuan Firaun, akan turun nanti seorang laki-laki dari Bani Israel. Bani Israel tu ndak suku inyo doh, kan inyo urang Mesir. Nan Bani Israel tu pendatang. Ha, paneh nanti nanganyo. Ha, kecek, mulai hari ini, sagalo urang nan baranak laki-laki bunuah anak e. Ha, barek karajo e tu. Lai urang manganduang kawal. Bilo lahia kok laki-laki, pancuang, padusi iduik lah. Tu nasib zaman itu, retek tu. Nan ma nan balaki ndak buliah lalok samo laki e lai. Baa tu, beko kalau lalok juo, baranak lo liak. Tu hukuman dari agiah Firaun, peraturan tu. Nan ma nan manganduang, kawal, kok lahia bunuah. Nan ma nan balaki, ndak buliah lalok samo laki nan ibo tu, apo tu, patang ni ndak ado. Ka malam pertama rencana baru, alah diusia dek Firaun, alah, ilah. Tapi kiro bara juo kahebaiknyo Firaun, nan rencana Tuhan tetap jo berjalan. Ayo, caro engko manganduanglah seorang wanita Bani Israel. Ayah e karajo di istana raja. Lahia anak tadi diilhamkan ka ayah dek Allah Taala supayo dimasuakan ka peti. Dibuekan peti, dianyuikanlah di Sungai Nil te. Sungai Nil tu di India lalu, di Mesir lalu tu. Sungai Nil tu ndak basuo sampai kini dek urang muaro dek yuang. Kecek urang dari sarugo yuang. Kalau muaro Batang Nareh ko tahu doh aja lah. Di ma gati muaro Batang Nareh ko, eh? Pasia di ma? Oh, ado pasia nan tu. Kalau ulu di ma tu? Ndak lo tantu. Kalau muaro, iyolah di pasia. Jadilah, kalau ulu di ma? Iyo, mudiak je, muah, eh. Di ma mudiak? Koto Bangko? Dado, eh, dado. Koto Bangko tu ado teh cek lai tu mah. Ah, kuatir je lah, kok di ma-ma, kanai dah tu. Dianyuikanlah di Sungai Nil Nabi Musa kecil ini. Samintaro Firaun mampunyoi parintah, barang siapo anaknyo laki-laki dibunuah. Barang siapo anaknyo, ko nan Bani Israel kanyo, nan kaum indak. Nan dunsanak indak. Dunsanak urang, eh. Contoh awak kini ko suku awak Koto. Kecek awak suku Koto. Sagalo urang suku Koto nan baranak laki-laki bunuah. Ha, tu, kalau suku inyo ndak. Nan Bani Israel bunuahnyo, nan suku inyo ndak, nan urang Mesir ndak. Tu karajo Firaun tu. Manga pulo iyo. Anak tadi dianyuikkan di Sungai Nil. Dianyuik ko biaso kan ka baruah malai, eh. Ko ndak kateh mancari tiang riang, eh. Tibolah ka rumah Firaun. Ah, dek Asiah. Lah bapuluah-puluah taun, Asiah ko perempuan suci ko neh. Ka jadi istri Nabi nanti di akhirat. Ha. Pi bini Firaun ndak pernah tasingguang dek Firaun doh, Mak Pin. Tu lo kasantiangan Tuhan, bini dek Firaun Asiah tu, ya. Tapi ndak pernah tasingguang dek Firaun. Baa caro dek Tuhan manjago den dek tu. Urang kini lun bini ke lah lunyah dia empat dia. Lun bini ke lah dah. Basobok di HP je nyo lah muah-muah lah tu. Tembak dia patuih baca tu dia. Awak kadang bingik, awak dah ndak bisa mode tu. Awak baa lo mode tu awak ungku. Tu telepon urang alo muah ke, agak tu ke cewek kena urang. Ah, ndak patuik lo, kan, surang lah bana do, yo, ah, ni lah biaso. Apo dan deh, apo dan deh? Iyo, gak iri. Awak deh ndak bisa mode tu. Amuah nak awak jo sia, awak ka mode tu, urang nak manelpon, ndak ado nan gadih-gadih mata-mata. Apo lah, angkek-angkek tek renceh ko nelpon awak je. Aduh, je, to, tek, oh, wirik suak tek, yo, ko je lah. Muah-muah lo jo urang tuo. Iyo, urang nak manelpon tu, umum angkek-angkek ande ko, jan angkek-angkek maipe, angkek makatik. Iyo, lah mudo-mudo mata, tak talok, nelpon ambo dah. Ah, urusan aja ambo nelpon, eh. Ah, itulah. Ndak ado tasingguang dek Firaun tu. Baa caro itu nanti lo kito kaji. Kini masalah ko Musa dulu ko. Mayat kate, dek nyo nampak sia sadang manyuci, nampak di peti, dibukak peti, dibukak peti, kiro anak laki-laki sabana gancak dalam e. Ndak takana ge kain dek, kana kain dek le. Inyo lah bapuluah-puluah taun ndak baranak-ranak. Dapek anak laki-laki gancak bana, Musa nabi. Nabi jadi bagarah, bantu nabi, nabi. Ah, diosong ai pulang, digendong ai pulang. Ajo, cek ke Firaun. Ah, tu yang. Firaun sayang sangaik kan. Ah, tu yang. Caliak dek ajo ko ya, ajo awak dapek anak awak jo. Ah. Firaun dicabuik pisau langsuang tu. Ha, yo iko nan dicari, den pancuang waang kini. Yo waang kiro nak ka mancua karajaan den. Lah, batin Firaun ko lah mambaco juo, bahwa iko Nabi Musa nan ka mancua karajaan lah tahu juo, eh. Tapi baa magaan, eh, bini, eh, manggendong. Saba jo. Dibana ne di Asia lelok tu teh. Lai tahu ajo, lah bapuluah taun awak nikah jo. Beko ka manganduang jo, talambek jo, ndak ado awak doh jo. Kok nyampang beko dek jo, pendek pamintaan, kok putuih nan gantiang jo, maningga jo, sia ka manggantian karajaan ajo lai. Akan disabuik keputusan dek Asia tu. Kok maningga jo, nyo ka manggantian karajaan. Dek karano bini nan mangecek, ah, kecek, iyo lo ye sia, cek. Kok mati den sia ka jadi rajo, den ndak baranak. Ah, iyo tu, cek. Ancak awak gadangan pajaro, cek. Ah, iyolah. Musa ko manangih je pulo lai. Manangih je. Ah, manangih, cari urang tukang susu. Sagalo urang nan lah manggadang-gadang susu, nan sagadang jaka, sagadang kabau, badan, eh. Mau bahaso, mau sagadang banta susu, eh. Ah, lai baraia di honyoan Musa, ndak amuah nyo mamakiak, eh, Musa nyo. Ah! Je. Ndak amuah. Akhirnyo, nyo Musa ko pakai pinjuik. Inyo dianyuik tu ado etek e disuruah dek induak e. Etek ko adiak gadih e, ye. Adiak, tu etek e ko kan adiak amak e nan gadih. Caliak ado nak ko lah, sia nan mandapek. Nah, dituruik je, nampak dek bini Firaun nan mandapek. Ah, ndak amuah manyusu. Akhirnyo batanyo pulo, "Hei, sagalo urang kampuang, sia nan bisa manyusuan anak den?" Manunjuak etek Musa, "Di ambo ado urang nan pandai manyusuan ko, Rajo." "Sia tu?" "Ado lah pokok e." Ha, bawa kamari. Dibawa induak e, induak e dibawa. Iyo nyo ko makaru wa makarallah, ko sasantiang-santiang urang mandayo, santiang jo Tuhan mandayo lai. Ah, tibo induak e baru diawai aja di induak tu, aniang lansuang. Bana kan? Induak. Sisano lah nah, disusuan. Ah, lansuang amuah susunyo. Ah, kecek Rajo Firaun, "Tinggal engkau di istana den gaji." Ah, kecek perempuan, "Ambo ndak bisa tingga siko doh. Ndak usah ambo gaji gai, tapi izinkan mambawa anak ko pulang." Ha, bagalo santiang perempuan tu. Karena digaji nai dah anak lah pulang ke lamo. Kalau ndak takah tu caro dek Tuhan tu dipancuang dek Rajo Firaun tu. Alah, akhirnyo inyo manyusuan anak e, dikawal dek tantara, diagiah gaji, dimewahan dek Rajo Firaun. Lah gadang lah cari susu, tingga di rumah Rajo Firaun lai. Ah, sakali nyo pandai marangkak, baru dipaluak-paluak dek Firaun. Firaun ko nyo bajangguik. Jangguik e panjang. Kanai palo Musa dek, dicaliak dek Musa. Musa pandai marangkak ko. Dibanjun dek jangguik macam tu. Banjun dek, ampia mati Firaun sakali dek. Sagalo nan dipacik itu putiah langsuang tu. Bakareh tangan Musa ko, manampa urang putuih palo urang sakali dek. Beko lah gadang ko ditampa urang, tacampak palo paja tu kali ni. Ah, dek kano jangguik ko diegangan, Firaun ko bajangguik, diguntu nenek Musa tu sadang bapaluak-paluak. Pagi-pagi. Kanai dek jangguik eh. Dibanjur dek ka bawah tu, tapakiak Firaun deh. Panca cirik eh sakali deh. Yo, ndak masalah. Iyo, cirik eh tapanjui kateh, kateh mamanjui eh. Ndak ka bawah. Baa bantuak eh kateh tu. Ayo iko nak ka mambunuah den ko mah, diambiak lo pisau baliak. Diambiak pisau ka dipancuang anak ko baliak. Ah, tibo lo Asiah liak, tunggu lu jo. Anjo capek manggabo je. Caliak dek ko, lah bauban. Sagalo nan diawai Musa tu, lansuang bauban putiah lansuang tu. Liak dek ko. Jangguik dah suka. Taliak dek ko, cirik dah lah bailia dah ya. Lah diegang jangguik dah tadi. Tu balai. Den pancuang paja ko kini, jangan rajo, jan lai dah. Nak wak sorang ko nyo, payah dapek mah. Ado lo, aden pado den dibunuah eh. Caliak dah jo, paja ko ndak baka, diambiaklah dek Asiah ameh sagaluak dan baro sagaluak. Caliak dah jo, paja ko kan ndak baka, lah dilapehan. Dia, kalau baro tu basok-gasok, kalau ameh tu aniang eh, je. Marangkak Musa. Jolo lah ka diambiak ameh dek Musa. Ditapuak dek je bari tangan eh. Pindah ka baro, dimaham eh baro tu. Ha, nampak dek jajo tu? Tando paja ndak baka. Kalau rajo kan ndak muah ambiak baro tu, ndak? Ha, je lah. Lah, lapeh lo dah, yo, dong liak. Akhirnyo Musa, Bapak Ibu, teloh. Tu mangko Musa turun Quran, "Rabbi sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani, yafqahu qauli." Ha, tu. Nah, jadi akhirnyo Ungku Musa besar, tumbuah Musa gadang. Lah gadang Musa, manga pulo kaum Nabi Musa ko kan samo jo Balando basuak kamari je. Disuruah karajo paso Japang, Romusa namo dulu, cek urang pi pun dapek mah tu. Disuruah sagalo dunsanak Nabi Musa, disuruah karajo dek rajo Firaun tu. Dek tantara Firaun, karajo pasa. Diagiah makan karajo cangko jo jawi. Paneh ado sakali nampak bana di mato Musa ko. Disuruah mangkek kayu sababan, ndak talok, ditambah eh sababan lai. Manggabo Musa deh. Lah jaleh ndak talok di urang sababan, ang tambah sababan, kama utak gajek Musa. Cubo ini ndak baparasaan, awak ba? Ndak talok di urang 10 sukek, ditambah 10 sukek lai. Ndak talok di kurangan eh. Ah, manggabo Musa, dilampang eh Kibtinyo. Dilampang eh tantara Firaun ko dek Musa, putuih kapalo eh. Putuih tacampak dari siko ditampa, putuih tibo di Pulau Pini tu tadi tu. Wah, ang kurang aja lah, jaleh dunsanak den ndak talok die sababan, ang tambah sababan lai kecek Musa, dilapuak dek Musa tu. Tujuan Musa ndak mambunuah ko, Mak. Tujuannyo maingek, tapi tabaa ko lah mau putuih palo paja tu. Balancong ka dalam lauik, yang pi di dalam lauik. Ah, tabang tibo di Pulau Pini, bara kilo tu, 40 kilo di siko tu, labiah lai. Eh, tak picayo, Pak, eh, Pak, eh. Wah, sakik je ati macam di awak tu. Tak picayo, ambek je bantuak, eh, dah. Ah, tu nan disabuik urang sampai kini lampang Nabi Musa tu, dak ndeh tu. Yo bana putuih kapalo sakali deh. Ah, dek putuih kapalo tu, Musa mando-mando. Akhirnyo tahulah Firaun. Akhirnyo Musa dikaja. Lari Musa. Tibo Musa namonyo di Madian namonyo. Di ma namonyo? Madian. Tibo di Madian tu, Musa tarangah di bawah kayu. Ah, tarangah di bawah kayu tu, babuah kayu tu duo, gareh makan dek Musa. Ah, litak apo, eh, Musa ko kalau litak paruik, eh, Tuhan takana die. Beda jo awak. Kalau awak litak, takana dek awak. Ah, tu mode awak tu. Iyo tu. Kalau Musa ndak, litak paruik, eh, Tuhan takana die. Ah, langsuang babuah kai tungkek ni pancang, eh, tap, ah, babuah tu, tu. Dek kudarat dari radai Allah Taala. Ah, akhirnyo sadang rangah nan, nampaklah urang maminunan kambiang dek Musa. Urang laki-laki gubalo, ado lo urang padusi gubalo duo bagadiak. Ndak urang padusi ko jauah-jauah je. Sabab urang laki-laki minum kambiang tu, ndak mungkin urang padusi mau nyodong, mungkin dah. "Eh, perempuan," kecek Musa. "Yo, Da. Ka manga kalian?" "Ambo ka maminum kambiang." Tapi urang laki-laki banyak, sudahan e dulu, beko kami minuman. Eh, ari lah malam, awak padusi ndak elok. Diangkek dek Musa, ado batu gadang. Diangkek di bawah batu tu ado aia. Sakali sagadang anu tu, Musa ko kuaik. Sadangkan di lampang je ko putuih kapalo e. Diangkek lah batu gadang dek den. "Eh, parampuan, minumkan kambiang engkau di sini." Sainggo inyo aturnyo parampuan ko tarakhir pulang, pi dek bantuan Musa, anyo dulu minum kambiang, ah, pulang dulu. Ah, kecek parampuan tadi, "Wahai lelaki, iyo, ah, kaba diak congko awak, inyo padusi baduo. Kok pai engkau ka rumah kami, baalah ka rancak e, sanang bana hati ayah kami mah, ayah kami lah tuo." Ayah e Nabi Su'ib. Ayah parampuan nan baduo ko Nabi Su'ib, namo parampuan ko Siti Sapura. Sia namo e? Siti Sapura namo e. Ndak sapu doh, sapu. Ande sapu je takana ado ni. Ah, baik, belum. Bajalan pulang tu. Namo di padang pasir. Siti Sapura ko diambuih-ambuih kain e ko di angin, nampak batih e putiah. Padusi ko batih ko lah aurat dendeh ko. Ah, maleh Musa mancaliak. "Eh, parampuan di balakang kau. Baa masalah e? Bisa dibuko lah. Kaki ko tabukak-bukak je." Kalau awak ganjia lah pulo tu mah. Nampak anak gadih tasisimbah, ha, ayo tu, taruih je. Sangenek lai kecek awak kan. Ah, tu model awak tu. Ha, Nabi Musa ndak, suruah lakang, lakang, lakang jalan lai. Tu baa caro mah tantu di uda rumah ambo. Kecek je suok kida beko. Akhirnyo tibo di rumah. Lamo-lamo tibo di rumah. Ah, kecek Nabi Su'ib, "Wahai parampuanku, anak-anakku, kok ditarimo je Musa ko jadi laki kalian baa?" Ah, kecek si Sapura. Tu kato, tu tasarah di ayah. Ko wanita yang bagus. Manyarah ka dunsanak. Awak kini kan indak. Kalau ndak amuah indak lah, aden ka mamakainyo mah. Itu mode anak kini tu. Ndak amuah tu doh piak itu laki kau sia paja e tu di ma usua sia ayah e. Kok ndak bayah ke katie lah jelek awak suko jo inyo. Kan ndak abak mamakai doh, awak mamakainyo mah. Alah mode utak e paja tu. Nyo ayah awak tu jo mamak awak ko tantu die keturunan urang ko. Kalau iko, iko ayah ko, ayah ko siano awak. Alah, awak ndak amuah lah. Ah, nah, Siti Sapura ndak, kalau ancak ka dia ancak lah. Akhirnyo ditarimolah Nabi Musa ko untuak jadi minantu dek Nabi Su'ib. Apo mahar e ko? Mahar e gubalo kambiang 10 tahun. Aku terima menikah Siti Sapura binti Su'ib dengan mahar gubalo kambiang 10 tahun. Yo, gubalo kambiang. Tu manga kajo le. Ah, pe bini ciek. 10 tahun manggubalo kambiang, ah, baru cukuik mahar e. Awak kini mahar bara je, alek lapiak sumbayang. Ah, ko tarimo dengan lapiak sumbayang sapatagak untuak diatakan di lemari salamo-lamo e. Tak dipakai-pakai e, nampak di ambo. Alo mode urang ini tu dah. Kapanjang aja nyo deh. Ambo ndak amuah ambo taruih lo. Apo mahar e mah? Apo takana lah. Awak kecek 10 ribu lah minta deh, piti ndak ado doh. Ai, minta 10 ribu, piti usang lah bagian. Kana maha mah, kana mahar e dah. Uang ilang 20, 10 juta deh, gehnyo tu maha lah uang ilang anu mahar e kati, ndak amuah dah. Ah, akhirnyo, lah lamo-lamo, takana dek Musa liak, kugase, babaliak Musa ka nagari Mesir. Manga tu dakek pepek parintah Allah. Dibao bini e, Siti Sapura, pai ka Mesir. Manga tu, manyuruah Firaun to date to, baik date baik, to. Lai mungkin Firaun ko tobaik katiko? Namonyo Firaun. Ah, tibo sinan. Ba je yah. Ah, tibo ang liak Musa, yo. Ah, kaba. Kaba ndak banyak doh, yah. Kembalilah kapado reda Allah. Sia? Tuhan Allah. Aden Tuhan. Disuruah e dek Firaun, Haman namo e. Haman tu tukang kelas kakap. Sainggo e mambuek menara ko 200 kilo kateh talok dek. Buek menara tinggi, man. Manga tu, manembak Tuhan Musa. Ah, ko ndak urang Wahabi kini, Tuhan te langik cek, ah, samo na jo Firaun utak e tu. Ambo luruih-luruih kajinyo. Kalau ado urang mangecek Tuhan tingga di ateh langik, pi Tuhan ado di ateh langik lai, bakui tu. Pi di ateh langik tingga Tuhan, tampaik Tuhan ambo ndak sato doh. Sabab Tuhan tu lah ado sabalun tampaik ado. Lun ado langik lai, lun ado alam ko lai, lun ado awak ko lai, Allah lah ado. Dek Firaun, Allah tu kecek di ateh langik. Dibuek menara, ditembak e ka ateh. Dapek dek malaikat pulo batangkok panah Firaun ko, bacucuakan ka lauak. Alah tu merah, merah darah. Alah, babaliak panah tu ka bawah liak. Wahai Musa, ko Tuhan ang. Caliak Tuhan ang ko Musa. Lah den tembak ko pauik gadang anak kanai gati ko, ah. Yo, kalau badarah, ha? Tatipu namonyo Firaun tu mah. Akhirnyo panjang cerita, dunsanak yang hadir, Firaun ini dikejarlah Musa. Akhirnyo Musa takapuang di Lauik Merah. Kecek Tuhan, lemparkan tongkat iko Musa. Digadoan tungkek ka lauik. Partamo indak itu dulu doh. Partamo ula dulu. Tungkek manjadi ula. Sagalo tukang sihir bisa mambuek ula. Dek Musa, dijatuahan tungkek e, dimakan e sagalo ula tukang sihir. Akhirnyo parang kaja-mangaja, akhirnyo Musa terkapuang di Lauik Merah. Di sikolah sampai aja Firaun ko. Dilempar lauik, ditokok lauik. Urang nan maikuik jo Musa tu 12 kaum. Kalau cako ungku 12 jamaah, jamaah siko, jamaah tu maikuik jo Musa tu lah, eh. Firaun jo tantara e lah mangapuang. Ko lauik. Ko Musa, Firaun tantara. Akhirnyo dilempar laut dan lari ka dalam lauik tadi Musa. Musa tibo di sabaliak, Firaun tibo di tatangah lauik, dikampo di Musa. Sagalo tantara e mati baratuih juta ribau, dan Firaun jo lo jadi aia di muko e lo. Babaliak Firaun baliak, jadi aia lo di balakang. Naiak Firaun ka ateh, manjadi aia lo di ateh. Kecek Firaun, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Beriman lai? Beriman lai? Aku picayo ka Tuhan Musa, aku picayo ka Tuhan Harun. Duo kali teh, cukuik tigo kali amantu bi Rabbi Musa wa Harun kecek, ditarimo tobaik dek Tuhan. Nah, malaikat Jibril ndak muah lah. Diambiak gampah lauik tu, disumbek nyo ka muncuang Firaun tu. Tobaik ang kini, cek, disumbek muncuang. Mati, innalillahi wa inna ilaihi, sampai kini mominyo Firaun tu masih asli di Mesir tu. Ado anu, museum, eh. Alah ko je empak mu Firaun tu. Ngango je. Nganti aneh ni, dar tai ati tu. Ndak dikarehan teh, diagiah anu, aia keras. Ini urang nan diuji dek Allah dengan pangkek tinggi. Jo bini e, Firaun ko, masailah lah. Asiah, dibunuah bana Asiah tu nyo. Jo, ado, main catua bana, tantu awak main catua. Main alma bana. Dih, taruah. Asiah ka main catua jo Firaun ko laki e ka. Ko lu pernah danga sejarah, bo yakin, bang. Lah pernah danga sejarah, Pak? Sia manang tako ado, Pak? Asiah manang. Lah pernah danga situ, ye? Ditakok-takok je, ye? Catua wajo, adih. Taruah. Aneh, eh. Taruah bukak baju di adoan banyak awak banyak jadi. Tokak baju banyak. Duo kali, tigo kali anjak je, seternyo mati Firaun. Banyak jo. Ajo rajo. Nyo baso Piaman je lai ko. Ajo rajo. Ndak ka mungkin baduto. Kini taruah awak tadi sia nan kalah, bukak baju di adoan urang banyak. Di gua tontong, sembara ado pertunjukan sangaik hebat. Capek bakumpua ka tanah lapang, ampun alam. Lah bakumpua baribu urang ni, sia bakumpua urang namo bini Firaun. Lah jo, ko urang lah banyak jo ah. Mulailah bukak baju lai. Awak rajo ka mangicuah ka baduto. Mulai dibukak kopiah lakan elo. Nampak palo e colak. Kecek sia, ko bantuak e kapalo urang nan kalian sambah. Colak, ndak ado bambuik lai. Ko lah malu jo eh. Ajo rajo jo, jan sampai mungkia janji. Tadi awak bajanji, sia nan kalah bukak baju di adoan urang banyak. Nah, bukak baju lai. Dibukak lo baju, lah basilambuihan bulu katiak. Bulu jaguang ai banyak sakali agak 3 kilo. Mangundiang tu. Oi, urang banyak aja sia. Caliak, wah. Firaun, nan kalian sambah salamo ko, ah, ko bantuak e badannyo. Ah, lah basalumbuihan. Ah, bukak jo sarawa lai. Sadolah, eh. Ancik lo, lo tibo. Ko gaji lo lai. Dulu lo pado awak. Ah, bukak lo sarawa, tingga sakotok lai. Bukak sado e, bukak lo singlet. Bukak singlet lah, lah nampak tulang gadai gaek. Ah, ko nan kalian sambah salamo sia ingin mangecek urang banyak, nan awak sambah ko, ko bantuak urang inyo. Ah, timba di sawah kodok, mambana den sia, nan ciek ko mambana den. Ndak bisa doh, Jo. Nyo nan ciek ko nan sabana. Urang lah manggil, "La ilaha illallah, manga karajo ko." Firaun tingga basa, Firaun basawah kotok aja lah. La ilaha illallah. Ah, namo e ko. Firaun ko andie lo. Amuah lo. Iyo jadi tipu dek sia mah. Wak rajo. Kalau ndak bajanji, mungkin sagan urang. Ah, nan tarakhir ko, bukak lah. Kiro e ka, la ilaha illallah. Batanggan legek nguyo. Ha, kajo ka banyak. Samo gadang punyo rajo jo awak. Ha? Batalua lo duo kiro e. Tuhan kamera. Ah, kecek sia. Ah, ko Tuhan nan kalian sambah salamo ko. Kalian tele, masa iko ditambah. Ah, baru sadar Firaun lai bahwa wanyo di karajoan sia. Bunuah sia. Ko jadi ni teh. Nyo ganjil lo urang maka, urang cilako. Kalau kalah urang bunuah lai. Ah, tu kan sudah ni tu, ni tu. Tu Firaun etek namo etek, yo. Elok-elok etek. Elok barusan jo Firaun. Yo. Yo, tu bunuah tu, yo, Firaun. Nampak ka je papui urang banyak. Urang basorak, "Oh, la ilaha illallah, apo namo eko?" je. Apo dek kalian? Samo jawabnyo. Masa eko nan disambah salamo ko, kecek Firaun, kecek Aisyah. Ah, manggabo Musa baru, manggabo lai, yaitu nyo Firaun. Tahu Firaun bahwa nyo dikarajoan dek bini, ah, akhirnyo bunuah sia lai. Tu mako dibunuah sia. Marasai deh. Ah, inilah seorang yang diuji oleh Allah dengan apa? Dengan pangkek tinggi. Kalau dek kayo tu mah Firaun. Ah, ndak panjang nak kaji sinan doh, kawa kaji karikek lewat. Ah, ini adalah ujian Allah Subhanahu. Ah, co kaji paham lai. Ah, kito isi lai ko. Ah, itu urang lupo kapado Allah gara-gara jabatan. Lupo ka Allah gara-gara kayo. Lupo ka Allah gara-gara gagah. Lupo ka Allah gara-gara cantik. Kini kito nan mangaji tasawuf, kito nan mangaji tarikat, nan mambuek wak lupo ka Allah tu bana, nan wak paguno untuak mangana la ilaha. Caro iko, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia nan tantu dinyo diri nan sabananyo, sabananyo tantu dinyo Allah. Manyingko, nan partamo diri nan terdiri, nan kaduo diri nan katigo diri nan sabana. Ah, ko wak kaji lai dunsanak.